Jakä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ ŋot kän kɔn rɛy lɛr kä mɛn ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kiɛ der subscribe. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lat inɛnɛ. Ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cikɛ jek kɛnɛ kuäär UNISFA, Commander Olufa, kɛ kui̱ riŋɛ tin tuɔɔk kä Abyei kɛnɛ nath in kɔn tin te kä key ti la South Sudanese ni. Ɛn walɛ cäŋ kä 11 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cuɔl iŋɛn gɔaa kɛ riɛk ɛ da̱a̱n cɔɔd ɛ la̱a̱t. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thɛnydɛ ɛn ɣöö ci ji̱ United Nation kiɛ nath in kɔn ti la luaak kɛ naath, ala ji̱ UN Security, cikɛ jek kɛ kuäär ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn tin ca näk rɛy wec kä Abyei. Ca lat ɛn ɣöö cikɛ jek kɛ Doctor Riek Machar Teny rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ key kam Abyei kɛnɛ South Sudan, kɛ kui̱ li̱eth ɛn da̱a̱n tuɔɔk kiɛ kɛ kui̱ näk nath kiɛ kɛ kui̱ ko̱r min tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni kä Abyei kamdiɛn kɛ Warrap. Ci kɛn ben kut Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn dee mal dee jakä ja̱ bikɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Thilɛ lia̱a̱m dee lɛ wä kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Ci Major General ramdan ɛn la kuäär ji̱ UNISFA, ni Major General Benjamin Olufemi, cɛ wä guiɛl rɛy wec kä Juba kɛ gua̱a̱th cɛ wä guiɛl kɛ jɛ, cɛ lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ kuɔr cakɛ lɔ näk kɛ kɔr pɛth in da̱ŋ rɛw rɛy wec in wi̱ni kä Abyei. Cikɛ ruac kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee mal nööŋ kɛ jɛ kam ji̱ Abyei kɛnɛ ji̱ South Sudan tin te rɛy wec kä Warrap, kɛ kɛnɛ tin kɔn tin tuɔɔk lia̱a̱ mɔ thi̱n. Cɔl muktɛp UNISFA kumɛ South Sudan ɛn ɣöö dee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba mal ba jɛ nööŋ kɛ jɛ, dee kɛnɛ la̱th lɛt. Ca lat ɣöö ci kuäär ɛ rɛwdɛ rɛy wec kä South Sudan ni Doctor Riek Machar Teny cɛ ruac cɛ jɛ lat kɛnɛ kuäär ɛn da̱a̱n la raan security kä UNISFA, cɛ lat ɣöö bi kumɛ South Sudan mɛn derɛ luäŋ kɛ lätni bɛ jɛ la̱t kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee riɛk tin kɔn tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni dee kɛ kap cuɔ̱ŋ. Doctor Riek Machar Teny Dhurgon lar jiɛth lɔaacdɛ lo̱ŋ bä kɛ tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni kɛnɛ lia̱a̱ ɛn di̱i̱t ɛn ci tuɔɔk kam Abyei kɛnɛ Warrap kiɛ kam South Sudan kɛnɛ wec ɛn te kä Sudan. Kɛ cäŋ 27 kɛnɛ cäŋ 28 kä pay 1 ruɔ̱n 2024 ci ŋuɛ̈ni ti jiɛɛn rɛy wec kä Warrap, kiɛ ja̱a̱ŋ tin te wi̱ni kä Warrap State, cikɛ Abyei ci kɛn ɛ mak. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɣöö ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cu yiëëkiɛn cukɛ tɛth niɛn nɛy ti cuɔp kɛ 53, cukɛ li̱w ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ gua̱a̱th mi ci ji̱ Warrap, ŋuɛ̈ni Warrap cikɛ Abyei ci kɛn ɛ mak kiɛ nɛy ti kɔn te kä Warrap. UNISFA ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ci kɛn lat ɣöö thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n duŋni ɣöö kɛ jɛn cäŋ ɛn dɔ̱diɛn cua thurbiliɛn cua jɛ mak kiɛ cua jɛ nyuurikä kä cua nɛy da̱ŋ rɛw cua kɛ näk ɛ rɛy thurbiliɛn ɛmɔ. Ti la ji̱ UN Peace Keeping Force, ti la ji̱ security kä ti thil ŋuk mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Cua lat ɛn ɣöö ɛ nyɔk kɛ kɔr gua̱th mi tɔt, cua nɛy ti cuɔp kɛ 15 cua kɛ nyɔk ɛ näk nyɔk kɛ kɔr kä mi ci ko̱r ɛmɔ jɛ tuɔɔk ɔni. Cua kɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔ kiɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ cäŋ kä 5 kä pay 2 ca lat ɣöö ci muktɛp duŋ South Sudan in di̱i̱t ci kua̱r da̱ŋ rɛw tin di̱t la kuäär ɛ nhiam ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ kuäär ɛ rɛwdɛ ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cu kɛn nyuur kɛ ɣöö a duɔ̱ɔ̱p in diɛn ba ko̱r ɛmɔ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛ rɛy wec kä Abyei kiɛ rɛy wec kä Bahr el Ghazal kɛnɛ Abyei kam ja̱a̱ni kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ti nyieeny in wi̱ni cäŋ ni mëë la Nuääri la ka cakɛ kɛ ɣöö la kɛn ɣöö ko̱r kiɛ mɛt kɛn kɛ Abyei, gua̱th mi la lat kɛn ɣöö tëëkɛ gök kiɛ spiritual leader ni Gai Maciɛk la da̱a̱ marɛ ko̱r kɛnɛ ŋuɛ̈ni kɛ kɛɛl. Cua lat ɣöö cu kɛn da̱ŋ rɛw ɛn kua̱r da̱ŋ rɛw cukɛ ben kä ɣöö ba naath bakɛ rialikä te bi ko̱r ɛmɔ bi kɛn kap cuɔ̱ŋ kiɛ bi kɛn mal ɛmɔ bi kɛn ɣɔ̱ lat. Ci kɛn lat ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee ko̱r mi dee jɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kiɛ min cɔɔd ɛ laat kiɛ ŋu mi ba lɛl kɛ ɣöö dee ko̱r dee jɛ kap cuɔ̱ŋ wa cu kɛn ben kä mat kɛɛl kɛ ɣöö ba ko̱r ba jɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thiec kɛ kumɛ South Sudan ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ mal, dee kɛn luɔ̱th kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn kumɛ South Sudan wëë kä kueny gui̱i̱ni kɛ jɛn pay wäärä wen bëë ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi mal bi ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan mi ŋot South Sudan ŋot ɛ wëë kɛ mi nyieny ɛ kä ruaadɛ kiɛ näk kɛ rɔ̱diɛn, dee bɛ gɔaa ɛn ɣöö bi kumɛ South Sudan bɛ tekɛ kueny gui̱i̱ni kiɛ cɛ bi gɔaa. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö dee kɛn diaal ti tin nyuɔ̱n kɛ na dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cɛ jɛ kɛnɛ kuäär ɛn dan ɛn la commander kä UNISFA kɛ ɣöö dee lia̱a̱n dan cɛ ɣöö ti la̱r ɛ wec kä Abyei dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee naath dee kɛ tekɛ mal kamnikiɛn. Thikɛ kua̱r da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö dee kɛn mɛn gɔaa ni jɛn dee kɛn mɛk, kɛ ɣöö dee mal dee rɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛn naath in kɔn di la ji̱ thieekädiɛn. Ɛ jɛn lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä mɛn dan in ca lat ɛn walɛ cäŋ kɛ 11 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Gua̱a̱th mi ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cɛ jɛ kɛnɛ kuäär UNISFA commander Olufa kɛ kui̱ riŋ tin tuɔɔk rɛy wec kä Abyei kɛnɛ Warrap State. Jɛn lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛn wä bia nyuak naath kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.